Solchahte bung 15. Jerusalem a lamkai ho kikhop. Chang 1. Chuin Judea gam a konin mi phabep ahung suh un, Mosi chonna dan thupeh dungjuiya chepna tan lou ule, huhhinga na um thei lou dingu ahi, tin sopi ho ahung hil ui. Chang 2. Chuin amaho chutoh Paul le Barnabas akitomo lheh jing tauvin, akinel bau tam jing tauvin ahile, hiche thudol a chun Paul le Barnabas toh chule alah uva mi phabep toh Jerusalem a solchah ho le upa ho henga gacheu hen, tin thu alhuhsah tauve. Chang 3. Chuin houbung mihon amaho chu agathah un ahile, amahon Phoenicia le Samaria gam ajotpeh un, chidang namdang ho lunghei thu chu aseijun, sopite jouse abonchauvin hapan akipahsah tauve. Chang 4. Chuin Jerusalem alhun un, houbung solchah ho chule upa ho chengsen amaho chu ana sang ui. Chuin Pathen in amani akithopi a, thil abol umchan chu aseilhon tan ahi. Chang 5. Ahivangin atahsan a Pharisee loi koi koi ham akipatdoh in, hiche miho chu thonmoa cheptana chule Mose dan thupeh nitsah ding hiuva chu atiuve. Chang 6. Chuin solchah ho le upa ho hiche thu ngaito ding chun akikhom tauve. Chang 7. Chuin tamtah in akinel un ahile, Peter akipatdoh in ajah uva, Sopite ho, chidang namdang hon keima kama kona kipana thupha ajah uva, atahsanna dingun, masangpeh chun Pathen in nangho lah a keima eilhengdoh in, hichu nanghon naheuve. Chang 8. Chule mi lungsung hea Pathen in eiho eipeh bangun, amaho jong chu Lhagao Theng apen amaho chu ahettohsah tan. Chang 9. Chuin aman eiho le amaho kah a dat neilouvin tahsan in alung u asuthengin ahi. Chang 10. Chuti chu ahin iputeu ipateuvin jong eiho jeng jongin ipoh jou lou u namkol jon chu seijui ho lenga naseuva Pathen napatep u ham? 11. Ahin amaho bang chun eihon jong Pakai Jesu Christa lungset vanga huhhinga um ding itahsan ui, ati. 12. Chuin mipi chu athipbeh un, Barnabas le Paul in Pathen in amani amana chidang namdang ho lah a melchihna le thil kidang dang abol thu aseilhon chu angaijun ahi. 13. Chuin athusei athip lhon phatnin Jacob in ala paijin, Sopite, kathusei ngaijun. 14. Pathen in ama min dinga chidang namdang ho avil thu Simon in aseitai. 15. Chule hiche hi themgao ho thu ho toh akitoh e. 16. Hicheng nung chule kileng ting David houbu alhusa chu saphang ting chule katundoh ding ahi. 17. Mi amoh chengse le chidang namdang kamina kikou ho jousen Pakai chu aholna dingin tin. 18. Golui laiya pat thil hiti ho hetsa jeh a Pakai chun aseiye, tin akisun e. 19. Hijeh chun hitin kangaitoi, chidang namdang ho lah a Pathen henga kihei ho chu bolgenthei dau hite. 20. Milim houna thilboh neh jonthan hoi, chule alol kimeh a kithatsate thisan neh, hichenga kona chu akikangsena dingun sun leu hen kati. 21. Ijeh inem itile masang golui laiya panin Mosen khotina athuhil lhang lea aseijin, cholngah niseh in houin a asimji nauve ati. Lamkai ho kikhopna kona lekhathot. 22. Chuin solchah ho le upa hon houbung pumpi chutoh alah uva mi lhendoh a Paul le Barnabas toh Antioch a sol ding aphatsah un, sopite lah a apipu Barnabas atiu Judas le Silas alheng ui. 23. Chuin hiti hin asun un, amani khut a chun athot tauve. Solchah ho le upa ho, sopite jousen Antioch le Syria gama, chule Cilicia gama um chidang namdang sopiho asalamui. 24. Kalah uva konin koi koiham ahungun, thun nahung sulung jingun, nalungu asuchavaiui ti kana jaove. Amaho chu keihon thu kapepouve. 25. Hijeh chun lungkhat kakisauvin, mi lhendoh a ideitah u Barnabas le Paul. 26. Pakai Jesu Christa min jala ahinkho sehtoh jinga um teni toh nahenguva hinsol ding kaphasah tauve. 27. Hijeh chun Judas le Silas kahinsol tauve. Amanin jong hiche thu mama hi kama nahil dingu ahi. 28. Ijeh inem itile Lhagao Thengin pha asan, keihon jong pha kasauve. Hicheng akhoh lai chengse tailou hi pohgihsah dang pohsah lou ding kahiuve. 29. Nanghon milim houna saneh, thisan neh, alol kimeh a kithat saneh, chule jonthanhoi, hichenga kon chun kikangse leu chun nangho dinga pha ding ahi, ana damselun, ati. 30. Chuin amaho chu alhadoh tauvin ahile, Antioch a ahung suh un mipi chu akhomun lekhathot chu apedoh tauve. 31. Chuin amahon hichu asim jouvun, lungmonsahna thu jeh chun akipah tauve. 32. Chuin Judas le Silas chu amani jong themgao ahi lhonin, amanin jong thu tamtah in sopiho chu alungmonsah lhonin aphudet lhone. 33. Chuin chua chu chomkhat set aum jou lhonin, ahinsolte ho henga ding chun sopihon lungmongin alhadoh tauve. 34. Ahin Silas vang chukoma ama aum ding pha asai. 35. Paul le Barnabas vang chu Antioch khoa chun sottah mi tamtah toh aum lhonin, ahil lhonin, Pakai thu chu ahil lhang lhon tai. Barnabas dalha a Paul achangvah. 36. Chuin ni phabep jouvin Paul in Barnabas jah a, Chen, Pakai thu ihilna khopi ho chenga chun che hitin, sopite gakimutopi hitin, iti umnauvam gave hite, ati. 37. Chuin Barnabas in Mark atiu John jong chu pui ding lung angaiton ahi. 38. Ahivangin Pamphylia amani dalha a, chule amani toh lhona natonga che talou, chutobang mi pui ding chu Paul in pha asapon ahi. 39. Chuin akihanel ten tauvin ahi. Chuin Barnabas in Mark chu akipuijin, kongin akitolin Cyprus lama achetai. 40. Paul vang chun Silas akilhendoh in, sopihon Pakai lungsetna a apedoh tauve. 41. Chuin ama achen Syria gam le Cilicia gam ajotpeh in, houbung ho aphutdet ji peh tai. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.